Пӗтӗм тӗнчери Кокель ячӗллӗ саккӑрмӗш пленэр пысӑк куравпа хупӑнчӗ. Кӑҫал Юхмапа Пӑла тӑрӑхне Раҫҫейри ҫичӗ регионтан паллӑ ӳнерҫӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Маҫтӑрсен тата ҫамрӑк ӳнерҫӗсен ӗҫӗсене вырнаҫтарма шкул спортзалӗнче вырӑн та юлман. Кӑҫал пленэра хутшӑнакансем тӗлӗнмелле картинӑсем ӳкернӗ. Пир ҫинче турхансем лайӑх пӗлекен вырӑнсене сӑнланӑ. Пленэрӑн уйрӑм теми вара ентешӗмӗрӗн Алексей Кокелӗн портретне ӳкересси. Художниксем хӑйсем вара чӑваш тумне тӑхӑннӑ кинемисене килӗштернӗ. Кӑҫал кунта ытларах ҫамрӑксене явӑҫтарма тӑрӑшнӑ. Карина Родионова Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӳнер ӑсталӑхне туптать. Хӗрача ҫак тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ. Ултӑ ҫула яхӑн вӑл тӗрлӗ регионтан килнӗ ӳнерҫӗсене Турханта кӗтсе илнӗ. Халӗ вара унӑн картинисем ӑста ӳнерҫӗсен ӗҫӗсемпе пӗр ретре. Малтан мана асатте ӳкерсе паратчӗ хамӑр килти кушаксене, чӑхсене. Кайран эпӗ виҫҫӗмӗш пленэртан пуҫласа художниксене встречать тума пуҫланӑ та кӗтсе илме. Ҫавӑнпа та халь хамӑн та ӳкерес туйӑм пуҫланнӑ, хам та ӳкерес килет, туртать. Паллах, ман енсенче кунта пленэр Кокеле халалласа пленэр ирттерни маншӑн питӗ кӑмӑллӑ. Питӗ савӑнатӑп ман ҫӗр ҫинче ҫавӑн пек паллӑ ҫын ҫуралнишӗн, ҫав ӑна халалласа кунта тӗрлӗ ҫӗртрен, тӗрлӗ паллӑ художниксем килнишӗн. Пленэрти чылай картинӑна куҫса ҫӳрекен курава тӑратӗҫ. Вӗсем Шупашкар, Хусан, Мускав хулисене ҫитӗҫ. Иртнӗ ҫулсенчи пленэрти ӗҫсене Германи, Франци, Китай коллекционерӗсем пысӑк хак парса туяннӑ. Ялта пурӑнакансем кашни ҫулах пленэра чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Кунта килсех тӑрас килет. Ҫынсем те ҫут ҫанталӑк та кӑмӑллӑ, илемлӗ теҫҫӗ вӗсем. Питӗ кирлӗ, питӗ кирлӗ. Эпир халь урӑх халӑхсене куратпӑр, пултаруллӑ ҫынсене куратпӑр. Ачасем вӗсем пек тума, вӗсен ҫумне пырса тӑрса вӗсем мӗнле ӗҫленине пӑхаҫҫӗ сӑнаса. Халӑх кучченеҫсемпе вӗсем патне килет кунта. Чейсем, пылсем илсе килеҫ, сӗт илсе килеҫ, курӑксем илсе килеҫ. Ну, ҫавӑн пек питӗ кӑмӑлтан. Ак ялти ҫынсем. Бабушкӑсем те кам мӗн ҫавӑн пек лайӑх тума тӑрӑшаҫҫӗ. Пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупнӑ ӳнерҫӗсемпе танах ҫамрӑксем пулни савӑнтарать. Вӗсем аслӑ юлташӗсенчен вӗренеҫҫӗ, ӳнер вӑрттӑнлӑхне ӑша хываҫҫӗ. Пирӗн кӑҫал ҫамрӑксене нумай явӑҫтартӑмӑр эпир. Ытларах эпир хамӑр Чӑваш Республикинчи ҫамрӑксене. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен эпир унччен маҫтӑрсене ҫеҫ хутӑштарнӑ пулсан, явӑҫтарнӑ пулсан, эпир тепӗр ҫитменлӗх пек пулса карӗ. Эпир маҫтӑрсене туптамалла. Аҫта вӗсем вӗренеҫҫӗ? Вӗсем ҫак маҫтӑрсемпе явӑҫса кайса вӗсем тата ытларах та ытларах хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.